jamaah subuh yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, wa syukurillah, kita baru saja melaksanakan salah satu sunnah Rasulullah di subuh hari, di subuh Jumat, yakni membaca dua surah. Pertama adalah Alif Lam Mim Tanzilu, kemudian yang kedua adalah Al-Insan. Cuma banyak imam yang tidak tahu bahwa sebenarnya yang sunnah adalah membaca dua surah itu, bukan sujud tilawah. Sehingga kadang ada imam hanya membaca Alif Lam Mim Tanzilu. Dia potong dua. Padahal sunnahnya adalah membaca dua surah di subuh Jumat. Cuma kebetulan pada Alif Lam Mim Tanzilu itu ada ayat As-Sajadah, sehingga kita sujud tilawah. Itulah sehingga salah satu dari masailul arba ulama kita di empat mazhab itu, ada yang mengatakan ketika ada imam yang sujud tilawah di subuh Jumat, hanya sholat subuhnya untuk sujud tilawah di subuh Jumat, maka sholat subuhnya tidak sah. Itu bahayanya. Yang mengatakan kalau ada imam hanya melaksanakan sholat subuh di subuh Jumat itu karena mau sujud tilawah, maka sholat subuhnya tidak sah. Itu bahaya sekali. Itulah sehingga kita, imam kita karena paham betul, makanya dia membaca dua surah. Pertama adalah Alif Lam Mim Tanzilu, yang kedua adalah Insan. Itu memang sunnah. Dua surah ini disunnahkan oleh Rasulullah dibaca di subuh Jumat. Gitu. Nah, kemudian kenapa sebenarnya hari Jumat itu menjadi hari yang istimewa, yang kita istilahkan dengan Sayyidul Ayyam? Istilahnya pi pabbasa Ogi makkeda pangulunna esso. Sitongenna, iya ko kui lalenna agamae, setiap segala sesuatu yang ada di muka bumi ini, pasti engka naistimewakan Puang Allah Ta'ala dibanding yang lainnya. Pasti. Malaikat jolo, malaikat yang paling istimewa itu adalah malaikat Jibril. Karena mulai dari mengawal Rasulullah sampai mengantar wahyu. Itu istimewa betul. Kemudian yang kedua, nabi yang istimewa adalah Rasulullah. Walaupun engka risseng makkeda ulul azmi itu. Tapi yang paling istimewa itu adalah Rasulullah. Dari semua nabi, khatmul anbiya, sayyidul syuhada, sayyidul ruh. Beliau adalah Rasulullah. Kemudian, bicara tempat, itu juga ada yang istimewa. Disebutkan ada tiga masjid, Masjidil Haram, dan termasuk juga Masjidil Aqsa. Kemudian Masjid Nabawi, itu istimewa. Karena sholat di masjid ini, itu tidak sama pahalanya di masjid yang lain, walaupun masjid. Itu diistimewakan lagi oleh Allah. Kemudian, kayak masjid kita ini, ya masjid kita dari semua tempat itu istimewa. Pahala sholat di samping masjid dengan di sini itu tidak sama. Bukan karena bangunan ini, Pak. Bukan. Itu memang karena tempat ini. Ya memang to onrongi. Nasaba magai. Ini penting saya kasih tahu. Wettunna idio Nabitta, air mandinya Rasulullah itu tidak jatuh ke tanah. Iyatu wae diona Nabitta, de nabuang lokko tanah. Itu lari naik. Setiap air yang ditumpahkan untuk dimandikan Rasulullah, itu airnya berputar naik. Itu tidak turun ke tanah. Di satu riwayat mengatakan itu sampai ke langit ketujuh. Kemudian air itu kemudian turun bersama dengan air hujan. Dan di mana ada tetesan air mandi Rasulullah jatuh ke tanah, pasti ada masjid di situ dibangun sebelum dunia kiamat. Itu ampai masigi e tania onrong sembarang. Maka ketika ada orang membongkar masjid, nabongkar i masigi e nappa dia mengambil. Biasa kan engka makkoro, engka masigi ibangun karena wakaf. Kemudian engka anakna bongkarai, nappa nala. Ada seperti itu. Maka itai, tidak mungkin, pasti de nulle madeceng. Kenapa? Karena itu sudah ditakdirkan oleh Allah bahwa tempat ini adalah tempat untuk sujud, karena air mandi kekasihnya jatuh di situ. Itu istimewa karena bicara tempat. Kemudian kita bicara waktu. Ya, ko to mabbicara waktu, dalam 1 tahun kan ada 4 bulan. yang disebut dengan bulan haram. Kita melakukan kebaikan di bulan itu tidak sama dengan bulan lain. Bahkan ada hari yang disebut di dalam Al-Quran, walayalin asyr, 10 hari. Yang pertama, 10 hari pertama bulan Zulhijjah. Yang kedua, 10 hari pertama di bulan Muharram, sebut dengan Asyura. Kemudian 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu walayalin asyr. Diistimewakan lagi oleh Allah. Kemudian, dari 360 hari dalam 1 tahun, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan sekaligus malam Jumat setiap pekan. Itu istimewa. Kenapa? Karena pintu langit dibuka oleh Allah. Nigi-nigi millau doang, pasti doanya mustajabah. Itu enam malam. Kemudian kita tarik lagi dalam 1 minggu, itu malam Jumat. Ditarik lagi dalam 24 jam, Allah bagi lagi. Yang pertama, wa bil ashari hum yastaghfirun, di waktu sahara, macawe tama subuh. Yang kedua, sesudah sholat subuh sampai waktu syuruk. Kemudian yang ketiga, menjelang tenggelamnya matahari. Yang keempat, antara maghrib dengan isya. Itu waktu yang diistimewakan oleh Allah. Siapa yang menjaga empat waktu ini hanya bermunajah kepada Allah, salai jama-jama linota. Iyana melo labu matanna essoe, pappisaui jama-jama linoe. Magai, yako meloki mitai dalle'ta de namarejji turusu. Yang kedua, aja tasalai masigie narekko depa napita tanae. Magai, supaya iyaro dalle'e tennia idi murusu inangka pole. Dan itu dijamin, Pak. Magi Nabitta nasuroki jagai eppae wettue. Pertama, di waktu sahara, 15 menne melona tama subuh. Karena di situ malaikat penjaga siang itu sudah turun. Makanya konsensus ulama itu selalu menggunakan ayam. Makkeda iyatu manu laiye, ayam jantan kan de noni ko de nita malaikat. Tania manu birang, ah? Iya ko ayam batina itu kan makkoto mi, de noni. Ayam jantan. Makkeda Nabitta, ketika ayam jantan berbunyi, maka berdoalah kepada Allah, karena sesungguhnya ayam jantan itu bisa melihat malaikat. De noni bawang tu manu laiye. De noni sembarang. Dia akan melihat malaikat, kemudian dia berbunyi. Tiga wettu noni monie, manue. Melo tama subuh, satu. Yang kedua, sekitar jam 12, itu sepertiga malam. Noi malaikat yang untuk sholat tahajud itu. Dan itu jelas, Pak. Mau masuk subuh pasti bunyi. Magai, malaikat penjaga siang itu sudah turun dan dia melihat, pasti dia bunyi. Sebab mita malaikat. Itu istimewa itu, Pak. Empat hari, empat waktu itu istimewa. Maka tagunakan iyaro. Saya selalu sampaikan, aja lalo na urusan lino taurusu. Makkeda aga ni tiga ustaz, maega rupanna, idi mani bawa, meki mangaji, meki massikkiri, meki tapakkoro, meki, yang penting jangan sholat sunat. Karena hampir empat waktu ini cuma satu waktu yang di, dua waktu nabagi duai. Dua waktu makanja yonroi massempajang, dua waktu makanja yonroi massikkiri atau tapakkoro. Kega wettu makanja yonroi massempajang, pallawangenna mangaribie issae, makanja yonroi massempajang. Sibawa yang kedua, wettu makanja yonroi massempajang di waktu sahara sampai masuknya waktu subuh. Iya dua wettu, tapi dua wettu de nionroi massempajang. Melo labu matanna essoe sibawa monrinna subuh gangka tamana waktu suruh e. Aja tonroi massempajang iyaro. Jadi tabbagi dua ko tu. Jadi iya meloe massempajang, okkoki pallawangenna mangaribie issae. Iyanatu nangka yaseng sempajang sunna awwabin. Karena istimewana iya wettuewe. Tania sempajanna wettue. Jadi cuma karena salat enam rakaat di situ nilainya sama dengan 12 tahun. Iyana wettu macipi kaminang makanja he. Apa ennenni rakanna sempajang tajama pallawangenna mangaribie issae, maka Nabitta pada ko massempajang sunna ko 12 taung ettana. Yaddampengengngi dosamu 50 taung ettana. Makanya disebut salat sunnah awwabin, sekaligus disebut salat sunnah taubat. Tapi iya wettue meloe sijangnge, iyako tulle massempajang sunna 20 rakanna, bukan enam, 20 rakaat. Pallawangenna mangaribie issae, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungekko istana ku lalenna suruga. Tapi 20 rakanna pallawangenna mangaribie issae. Itu lega jama iyaro. Itu. Ini waktu, Pak. Ini wettu. Dena istilahnya, Kak, memang itu maghrib isya sebenarnya adalah waktu sholat di situ yang sedikit itu. Wettu sempajang. Sebelumna iyaro wettu mangaji. Melo labu matanna se, wettu tapakkoro, wettu sikkiri. Aja tassempajang okkoro, nasaba nappemaliangi Nabitta. Apa lima tu wettu pemali te massempajang. Jujung matanna se pas mabbua tengnga. Yang kedua ri wettu macella'na matanna se gangka lebu sisenna. Makanya dari situ ya ko macella'ni matanna se sekitar 7 menne, idi pegawai sara upada memangngi. Idi pegawai sara, ya ko macella'ni matanna se sekitar meni mappasalawa, ka mappangaji karo mappasalawa 5 menne to. Iyaro ko mappasalawani, alaki Korang. Tabacai wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Poda memang ini dipakai syarat. Apa iya to siro urusanna? Mappangaji. Jadi iya ko nadapi mappasalawani, alani Korang. Ko mo tapala, makanya ko malaki Korang. Apa de tu napada appalanna, iya ko yapala sibawa ko yakkatenni Korang ini baca. Namu yapala, magai. Makkedai Nabitta, menyentuh Al-Quran itu 200, 2000 hasanat. 2000 appalanna nappai muakkatenni Korang. De mubacai. Jadi ko engka tau makkeda wapalamo, de sisalai. Apa menyentuh Al-Quran itu pahalanya khusus. Mo depa dibaca. Makanya engka tu tau name jokka nakarawa Korang de nabacai, tapi makalasi tosi ya tu. Itu aja tosi na tuli pakkoro. Ina tu ampai tau panrita biasa nataro Koranna ko sideppena pintu massue pole bolana. Okoro nataro, kadang napalenna limanna, okoro Korangnge. Kemudian nattokangngi ati, makkeda, "Depa usempa baca, rewa pa matu." Dia cuma mengambil berkahnya dengan mendapatkan 2000 hasanah. 2000 appalanna, Pak. Jadi itu Korangnge barakka loppo. Kemudian magi na eppa surah. Wal-laili dengan wasyams itu sideppe. Dua surah yang berdempetan. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas juga dua surah berdempetan. Iya ko iya tu nabaca tauwe, itu para ulama kita mengatakan begini, itu di ilmu hikmah. Siapa yang membaca empat surah ini sebelum matahari tenggelam di waktu sore, maka rezekinya seperti air hujan. Pada wae bosie dalle'na de napettu. Apa sitonra-tonra Puang Allah Ta'ala dalle'na, depa nasalasai itu kasi pole. Itu jaminan, Pak. Makanya tau panrita makkeda, "Iya ko lino melo murusu, appamo wettu mujagai." Appami wettu. Macawe tama mangaribie, pallawanganna mangaribie issae, melo tama subuh, monrinna subuh lettu wettu suru'e. Jagai banni ro appae. Iya ko mujagaini to appae, insyaallah malomo pakkalinong murusu. Iyanatu nengka tau panrita makkeda aja murewa pole masigi ko pusa mopo. Iya sepusa. Iya ko depa muitai tanae pusa mopo tu asenna. Yo pidi napettamo pia to luppa na. Engka lalo apa pasa depa nano pasang pajasugeng kene ko pasae lala matanna. Ini ga. Tikko tengah de na melo jaji jama-jama. Oke. Apa depa nibukka pintu dalle e nalaba. Makkiro. Ini nih yang saya harus luruskan ini supaya napahami tau. Ina tu ampai natte Nabitta maele te lao pasae, manessani tu hadesana. Aja mu maele ladda lao pasae. Na de na maele te lao makkokkoe, pettakapa engka memang ni. Engka pasa ko Sidrap pae ko tette 2 wenni liwa irona. Pasilallu pabbalue lao mala iyaro baranna bawae tauwe, kaka wae beda. Mega piawasa teko wenni massentere de nas massulara ponco mani silallu-silallu ka Muhammad. Palallu dalle iye. Tapi de to ko siwa di. Iye. Iya he. Sikasi sitonra maneng tu. Magi iyaro paddissengengnge ko tau panritae nabagei. Ada ilmu tasawuf, ada ilmu fikih, ada ilmu tafsir, ada ilmu hadis, ada ilmu hikmah. Magi na tabbage, apa nattengi pasigaru-garu. Salah pahami matu te, iya ko larangan ilmu fikih itu pasti lima. Haram, makruh, lima hukumna, untuk larangannya kan ciddi ni, haram ni. Ya makruh kan tania larangan. Jadi nakkeda te makruh tu tania larangan, cuma parenta mi de mupigaui. Sisala? Iya ko makkedai haram berarti larangan. Iya mi ko makkedai makruh berarti parenta sunna de mupigaui. Yasengi makruh. Makanya ko meki tama masigi e, na aje atau tata pala yolo sunna asenna. Tapi iya ko aje abiota makruh. Makkiro. Jadi yasengnge makruh, de tapigau'i sunnae. Iyana riaseng makruh, bukan manolak ya. Iya ko manolak sunnah, wah, itu haram. Ko itolak, tapi iya ko de nipigau sunnah e, makkedai makruh. Jadi iya ko sunnah ikerjakan lolongengngi pahala, iya ko de nijama rogiki. Iya tosi ko makruh, iya ko ipigau'i de to madosa, rogini. Tapi iya ko ijamai, asenna iya ko ijamai, rogiki, iya ko de nijama lolongengngi appalang. Itu sibalikanna. Ko makerro. Apa yasengnge makruh kebalikan sunnah. Iya ko tamaki masigi aji atuo tetap paling yolo sunnah. Iya ko aji adio makruh. Iyana naruba tauwe paccaramae sesa, mancaji bid'ah. Kalimat makruh dirubah menjadi bid'ah. Jadi makkedai sunnah dan bid'ah. Itu coba gare, ladde nalesse. Apa iya ko makkedai bid'ah, naraka cappana. Iya ko makkedai makruh, demi nalolongeng pahala. Itu ladde nasisala. Iya na ampai mega ustaz magampang patamai teranaka. Apa makruh dirubah menjadi bid'ah. Tapahang ya? Jadi, ita digare. Kaya lima ni napake sunnah. Tidak melakukan bid'ah. Itu digare. Tenang masalah ni. Apa cappa'na kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Cappa'na bid'ah pasti neraka. Apa iya nakkedana tu bid'ah pasti neraka cappa'na. Apa haddesa itu makko kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Jadi iya mupigau nakkedana bid'ah, neraka na tu. Iya nanti cede-cede neraka, cede-cede neraka. Namo anu makruh mi neraka tu. Padahal ulama dari dulu tidak pernah memvonis neraka orang yang melakukan makruh. Cuma rogi mi apa de nalolongeng appalang, de natama ranaka. Ini bahayanya ini. Jadi iya ti ampai kongka ustaz togi beteppi bid'ah mapeddi ulu. Kada iya mana naje pasti tonra-tonra itu ni pertama ranaka. Iya. Karena makruh itu kan sebenarnya kebalikan sunnah. Pada meki dio, meki cemme, de tak jenne. Makruh itu apa sunnahnya? To majjenne jolo nappa cemme. Meki manre de tak bismillah, makruh, nasaba sunnahnya ma bismillah. Jadi nakkeda makruh, sunnah de tapi gaui. Ya, tapahang ya? Oh, maka ega, Pak, puraki massempajang issa, de tassempajang sunnah, makruh iya tu. Karena sunnahnya sholat sunnah. Nah, makruh. Maka tidak, jadi semua sunnah kebalikannya pasti makruh. Iya mi ko kebalikanna wajib berarti haram. Iya ko mubah, itu persoalan biasa nih. Dia nakenai hukum. Makkiro, na iyami dasarna fikkiwe. Haram, wajib, makruh, mubah, dan sunnah. Dasarna fikkie, ilmu fikih. Iya ko dasar ilmu hikmah, pemmali. Tabedakan ya? Jadi iya ko makkedai ilmu fikih, hukum berarti lima. Tapi iya ko makkedai ilmu hikmah, berarti pemali. De nakkeda makruh, makkedani pemmali. Jadi iya nengka istilah pemali, berarti ilmu hikmah itu. Aga yaseng pemali? Iya ko mupigau'i, de mumadosa, tapi napengaruhi kehidupanmu. Nah, iyanatu nakkeda pemmali mala anre, ya julekkai anrewe. Engka manu okki yolota nengka bale koro, bale mi yala, yattikka makkoe. Pada eskavator limanna. Pakatu tau manre makkoro. Pada eskavator limanna maliweng, natten nabitta. Itu ilmu hikmah, makkeda tau panrita riolo, pemmali. Magi nakkeda pemmali? Iya ko engka tau mala anre napalliwengi limanna, iya tu tauwe ko dalle'na, naurusu pa nappa wedding nalolongeng. Tapi iya ko koemi yolona nala, tauwe murusukengi dalle'na. Itu hikmahnya. Iyanatu nakkeda tau matoae riolo pemmali, nasaba iya ko mupigau'i deje tu mumadosa, napangaruini kehidupanmu. Makanya mega tu pemmali gattu sessa'i saliweng pabbenni, sessa'i saliweng bola, pemmali sanre ko daung pintue, pemmali bukka jendelae narekko pangaribi, pemmali masserri ko wenni, pemmali yalluluka. Itu pamali karena masuk ilmu hikmah, bukan hukum. Bedakan itu. Jadi makkitu, jadi naiya nabi istilah pemmali, mega de napahangngi. Nasa degaga tu pemmali, bid'ah, tama siranaka. Itu kare. Karena beda hukumnya. Jadi iya ko ilmu hikmah na tu makkoro, magi makkunrai ko manre de nawedding nabukka timunna. Ko makkemai. Iyamiko natimpu inanrewe nabukkai, iyako makkeme natutup. Itu tidak boleh membuka. Laki-laki kan tidak berlaku itu. Iyako makkunrai manre kai pakkomi. De'na wedding ka. Kapang tu makkunrai macceppa-ceppa. De, yattengngi makkunrai pemmali. Magi na pemmali? Itu hikmahnya ada. Iyako engka makkunrai manre na de'to nabukkai timunna ko makkemai, botting paru tu lakkainna. Lettu matoa tu. Tapi ku yaseng timu riase'na makkunrai sisambu tu timu yawana. Jaji ko tattute tu ko makkemai, namu iya tiyawae tattutu to. Makkiro maksudna. Tapahanni? Yampai makkedaka botting paru, paddisseng lada ya pahe. De napahangi tauwe. Itu ilmunya. Makanya ilmu hikmah itu karena ada manfaat dan tidak bisa ditemukan kecuali orang yang mengamalkan secara istiqamah dan dibukakan pintu kasyaf. Magi tau panrita loro ni semaneng sikkiri'na asewe. Asenna asewe, nabinna wae, sikkiri'na batue, magi dissemaneng. Nengka metto pa paddissengenna. Makkeda pekko carana? Sikkiri ibaca ko to melo matinro. Bacai la ilaha illallah ke 40 kalimat terakhir. Paggennai 40 sona berturut-turut. Meloki matinro sibako motoki. Insya Allah, yako nabukkarangi Puang Allah Ta'ala, kita akan dengarkan suara-suara yang ada di dekat kita ini. Itu dari dulu ulama tahu. Karena dia amalkan. Opo nak monrie, suara HP ini nangkalinga. Ini yang orang tidak tahu, Pak. Kenapa dia bisa tahu kalau ziarah kubur? Kenapa dia bisa tahu? Makkeda iya tauwe, engka paddissengeng akken. Engka kitta nasalai. Itu yang secara logika tidak bisa. Tapi kenapa dia bisa tahu? Itu karena ada ilmunya, Pak. Saya kemarin ditanya salah satu jamaah, "Pak Ustaz, engka tau Pak Guru, Kak, makko tapi de walai. Kamai nasa de nasempajang." Nah, kuasa alam itu. Makkeda magai, Kak, iya riasengnge paddissengeng, tette'i paddissengeng. Ambil ilmunya, tapi aja muaccori de nasempajang. Apa iya komu, iya pa muali paddissengenna te ko massempajangi, manrasani tu ko magguru ko kedokteran, apa mega dottoro tania selleng. Makkiro, Sayyidina Ali karamallahu wajha itu engka gurunna Yahudi. Mammusu ite naruntu'i gurunna lao mammusu, napodangi anak gurunna, naseng aja lalo mu iyaro gurukku tu. Naseng pekko carana, nammusuki siba, naseng hindari ni. Gurukku iyaro. Saking tingginya penghargaannya kepada gurunya. Manessa Yahudi, namammusuni, nakkeda aja kasi muani, gurukku tu iyaro. Na rewa mani te pole mammusu naseng, aga memang na paggurungeng ko je, maje nengka Yahudi naseng gurummu. Naseng de sawita asue sitinro-tinro, nameka missengnge makkeda kega asu ballega okkoe. Na de wissengngi. Apa makkeda pekko carana itanre asu ko ballegai. Lau tanai manenni sahabatku de gaga missengngi. Engkani ciddi sahabatku podanga kadang katu kuro Yahudi pakkampi asu makai gasunna. De je nissa bela laoni mutanai. Pak mela da ko missengngi. Laoni Sayyidina Ali makkutana makkeda, "Wedding ga itanre, isseng ga tanre asu ko ballegai?" Tappa makkeda Yahudi magampang. Gampang itanre, makkeda Sayyidina Ali. Aga carana? Nasa iya ko temei nakkai ajena siwali, ballega itu. Iya ko depa nakkai itu depa naballega. Iyanaro paddissengeng nala ko Yahudi, nahargai ladai gurunna. Itu luar biasanya, Pak. Sayyidina Ali karamallahu wajah. Makanya sebenarnya ilmu itu di mana pun. Alai makkeda na tau bele ni jero, de na marigaga, engka paddissengeng nataro Puang ko tu. Pasti ada hikmah di situ. Aja na tau, Pak, namo taneng-taneng engka toko tu paddissengeng. Cuma ilmunya yang diambil, aja taccori akhlakna ko majai. Ka makkiro, maka apa tega tau naseng, engka tau koro Pak Ustaz, naisseng alena melo mate, napau, nasuro maneng anakna, tapi de nassempajang, nakku de hubunganna ilmu tau mate siba sempajangnge. Pada mi dottoro e, Pak, nampaki tudang okki olona nitaki nasa i lambunna bermasalah ji. Na depa nakkutanangi, makkeda i jantunna masalah ji. Magi mabolongi wiring matanna naite nasa jantunna iya. Apa pengalamanna? Itu orang yang mengetahui ilmu seperti itu banyak. Namo de nassempajang, nasaba tania to massempajang iya lepa disengeng akkoro, maddupa-dupang. Dari situlah kita harus belajar di mana pun kita berada. Aja takkeda musti makko, musti makko, wah, iyanatu namanya kemakainya. De nanu, ini maha bahaya. Saya itu setiap di mana pun, engka tau panrita uruntu, tania tau panrita, saya mengambil ilmu itu banyak. Ada beberapa ilmu itu maderri ka manu, makkeda ternyata ilmu ini dulu saya anggap tidak bermanfaat, tapi ternyata di kemudian hari bermanfaat. Jadi, itu nakkeda gurutta, guru moko matteru, nak, guru moko. Pada mitu anrewe, ala manammu yolo, tapi isappai, engka tu makkeda makkasolang, aja numpake. Kan makkiro. Ada ilmu itu yang tidak, aja numpake, de to gaga anunna itu ko mupake. Ada zikir-zikir tertentu itu, engka sikiri, makkeda iya ku baca pa, aja numpake itu, sappai pammasena na Puang Allah Ta'ala musappa. Kan begitu. Ndak masalah kita ketahui. Nasaba magai. Iya ku irissenni, itu kita bisa selamatkan diri. Makkeda, iya engka tau makkutana, makkeda engka je biasa ko magguru, aja muanu itu masalah iya tu. Selesai, yo pokoknya dirissa kada asikkiri, makanja tu kapang. Ini jadi masalah. Jadi, ilmu itu penting. Nah, tamani waktu suruh. Jolo, jolo. Jadi, ini empat tadi toh, empat waktu. Makanya, upasengi, dalam Islam itu, Pak, sebenarnya sederhana. Kehidupan dunia, untuk mengejar kehidupan dunia itu sebenarnya de' namasussa. Yang penting tulle talaten. Makanya na makkedaka, sempajang kaminang makanja ijama, iyana pallawanganna mangaribi isya. Salah satu doanya Nabi. Nillau mettu Nabitta, alengngi ibadah ummakku, iya cedde'emi najama, namega sele'na. Ah, iyanatu nangka yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Kega yaseng? Iya ko tajamai sempajang sunna awwabin ewe, 12 taung ittana irekengngi massempajang sunna. Berarti iya ko siulengngi tajama, 30 kali 12, berarti 360-na ya. 360-na taung tercatat amala'ta massempajang, padahal nappaki siuleng tuo. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Tapahangi? Iya, ko de' tapahangi makkunru tongeng. Iya. Malomo. De' je na manajjini jamai. Naiya sempajang sunna awwabin, Pak, weddingngi parewa lao bola. De' namo de' nokko masigi jama, purani massempajang mangaribi. Massempajang sunna monrinna mangaribi, rewaki lao bolata, okkopi bolata tajama narakanna. Jaji, iyami ko sempajang sunna isyraq, hampir semua ulama mengatakan tidak boleh. Nasaba makkeda Nabitta, sesudah sholat subuh tidak meninggalkan masjid. Itu, jaji monroi. Magi na to monro, palabai jolo malaika e menre malaporo, nappaki madde idi. Pala yolo malaika e madde, yopo ko yolo ki madde, nakkutana Puang kenroi atakku, nasau kede ko bolana. Gitu. Yopo ko kamopi ko masigi e, naseng kamopi mas tapakkoro masikiri ko bolamu ko, makkeda Puang Allah Taala, iya apa paggennakeng dalle. Iya pemmalingi asennang. Yo pokok engka nasukani lagi korpasasi lalu-lalu sappa anu nasai. Atakku sih. Kan makkiro. Ini pentingnya. De' to gaga, de' to kodi. Mata pala kajena komedi masiang. Iya, de' gaga. Dari situlah kenapa semua ibadah itu kan agama aja magampang, Pak. Makkedaki, wah, sogi anu nasaba magala memangngi makkeda so, ih, tania. Makkeda sogi anu nasaba mabbalu makkode. Iyanatu ampai magi nengka yaseng massidekka, magi nengka yaseng membagi rezeki kada orang. Nasaba de' gaga tau sogi ale-ale, Pak. De' gaga makkeda sogi anu aga najama. Makkeda mabbalu bahan bangunan, na Puang Allah Taala mi jellokang ya tina tena lao mabbalanca ko tu, mako natutu ya tina tena de' nalao mabbalanca ko tana paja sogi. Nokko mi aro pole dalle'na, de' gaga dalle ipapole tu, de' gaga bantuanna tau. Bantuan manusia dan bantuan Allah. Bettuanganna Puang Allah Taala mi pattujui atanna lokko tu. Ih, makkeda mabbalu bahan bangunan ka, maega memang ubalu, aku de' natarala. Aku mempigau tana bangkero. Cicila melo iwaja na de'ga pangelli. Iyana tu maega, engka manamui balu, maderri ka tu makkeda, eganna pabbalu Indomie okko Pasasiwa, magi nengka konro ta mabbalu lo temmelli Indomie, na eganna na pabbalu Indomie naliweng, karena ditunjukkan hatinya makkeda okkoro Pak Puang Allah Taala matoro i dalle. Na makkiro. Makanya itu parentana, kami de' nakkeda poleangengngi dalle bainemu, makkedani mencari nafkah. Tabahani? Sapparengngi dalle bainemu, de' tu ni dilakkai makkeda poleangngi dalle bainemu, de'. Makanya kewajiban suami mencari nafkah, bukan membawa nafkah. Apa iya dalle urusanna Puang Allah Taala, iya urusatta majjama sibawa millau doang. Iyo po idi malasa uluki apa urusanna Puang melo yurus, makkeda siaga sele'na, mapeddi ulu memang ko. Apa meko male urusanna Puangnge, duami urusanmu. Illau doang ko muberusaha, sisanya alengi Puang Allah Taala memurusu. Iyo po idi tappa iyaro irekeng ijo cappa'na, makkeda Puang Allah Taala, na urusakku iya tu, mapeddi ulu memang ko. Jadi, de'pa najjama narekengi. Salah memang. Jadi pammulaiwi jolo, millau doangngi, minta petunjuk, nappa tapammulai. Puang Allah Ta'ala pappaleteangngi dalle. Makkuani tu. Apa depa na to jaji nabage itu. Maka je gampang tu. Kehidupannya de na tamala saulu. Yopui di puah. Tappai rekeng, siko ulolong, siko mati, sisenna sama dengan na salah. Oh, mapeddi ulun. Nasalahkan ita, gilinna nasai bali balukku sije pakoaka. Pura memang itadde dua ngasso tiada si pole magguru. Lala i matanna tenite nasai, napasullaka memang mata. Sisenna de nirita, nasa de meto nengka nita ka. Itu malasa memang tu iya tu. Tapi de to gaga kodi. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan tentang masalah kehidupan. Iya bamoro, Pak. Iyanatu ampai mega tu pengaruh-pengaruh lino itu tertarik ke ilmu hikmah. Makanya istilah pamali itu sitengah penting sekali. Tapi aja tangga iyaro pamalie madosa te, de na madosa. Kona jamai. Cuma napengaruhi ni kehidupanna. Jadi nengka tau matoa pemali, aja takkada madosaki de, makkedani ongka faktor nako kehidupakku je. Iyana tu kada pemali yalluluka waju jipakewe nasaba nataha dalle 40 essona. Makkiro, pemali massarri tai ko wenni karena malaikat rahmat keluar. Makkiro, napengaruhi maneng iya tu. Iyanaro nakkeda pemali. Kemudian kalau tasawuf, dia pakai mustahab, akhlak. Jadi, ko standar tasawuf pasti matanre ladde, nasaba adab. Iya makkedai pattasawufu e, iya ko engka wajujummu masiri ko pake siruntu Pak Bupati, mesti naja lalo mupake massempajang. Apa mupakalebbi mopi tu bupati ni Puang Allah Ta'ala ko mupake. Makkiro, itu bahayanya, Pak. Itu ko pattasawufu na mabbicara, mapeddi ulu ni. Nasaba standarna akhlak, taniana standar hukum. Jadi makruh dengan haram sama kedudukannya, tidak boleh. Makkiro, pada ko engka canrita makkeda cecca ladde warna ridi, masa ni memang sandala ridi lao siruntu. Pak makkedaki, majai matu nyawana nita sandalaku maridi. Karena kasih sayangnya makkeda ko engka aga-aga, namo de na cecca ladde Puang Allah Ta'ala, iya ko engka na anu nate, aja mujamai. Itu akhlak dalam tasawuf. Makanya itu pattasawuf pun jaga betul itu. Kali nol matteru iya tu ko engka masalah. Nappai memang sempajang liwa tau na makkeda maga dia paccingekku magani. Apa magai? Naita maneng Puang Allah Ta'ala carepaku. Najagai maneng iya tu. De na, nasaba berat timbangannya. Iya ko tafsir menjelaskan kaidah-kaidah, menjelaskan makna-makna. Pasti banyak pendapat. Apa iyaro Korangnge pada cahaya, engka tikkengi pole okkoe, engka to tikkengi cahaya pole okkoe, engka to okkoe pada lainni. Padahal pole okko manemmiro. Jadi Al-Quran itu seperti cermin yang pecah. Engka male reppa'na lokko, engka male reppa'na lokko. Matu ko suruh monri pasiruntu. Oh, cocok manemmui. Nasaba dia menangkap ilmu, makanya itu patafsir makkedani yang saya pahami tentang ayat ini begini. Iya nengka patafsir makkeda menurut Allah begini, wah, tau sombong na iya tu, Pak. Nasetarakan ilmunya dengan ilmu Allah. Yo pun ko makkeda yang saya pahami berarti ilmunya dia tangkap dari menangkap ilmu Allah. Ke makkiro. Jadi ko pada makkeda, iya loka mala wae, wae aqua wala ko bunga jarejeng upake, engka to pake passero, engka to pake kacang, engka to pake maega rupanna. Makkeda iya mi ya wae wala. Begitu juga ayat-ayat Al-Quran. Jadi iya ko baca kitab sere, aja na tattumpu pikiratta makkeda, makkuani. Iya na mega makkokkoe makkasolang menurut Rasulullah, padahal menurut alena. Ini yang bahaya. Haddesa nabaca, nappa natafsirkan sesuai keinginannya, padahal tidak begitu awalnya. Ini yang banyak menyesatkan orang, Pak. Itu makanya ku ya tu ndak berani. Ulama kita mengatakan yang saya pahami hadis ini begini. Makanya saya sendiri itu ndak berani baca hadis kalau tidak ada pembimbing. Bahaya itu, Pak. Baca hadis tidak ada petunjuk langsung itu susah. Karena ilmu memahami hadis itu rumit. Ini, maka apa yang tau tappa mala kita, tappa nabaca, nappa makkeda menurut Rasulullah, padahal pahamna mi alena. Ini yang bahaya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.